Witamy na opłatku artystów. Dzień drugi, wyjątkowy w tym roku opłatek artystów z powodu pandemii. Jesteśmy wszyscy razem, prawda? Mimo odległości. Mamy różne tradycje świąteczne. Moją tradycją świąteczną od lat to jest zawsze, że z czymś nie zdążę. Ale w tym roku spotkamy się razem, zdążymy się spotkać razem, bo mamy i drugi dzień do tego. Pod choinką, jak to bywało w poprzednich latach, powspominajmy. Zaaranżował i zagrał do tych naszych wspomnień Piotr Tomys. A my tradycyjnie, już tak jak wczoraj, zapraszamy kolędników pod naszą choinkę w ten świąteczny czas. Kolędować będą z nami między innymi Polskie Kwiaty, zespół folklorystyczny Wuppertal przy Polskiej Misji Katolickiej i kapela, kwiatowa kapela nam
wystąpi pod choinką. Zapraszamy kolędników do szopy. Dlaczego są święta? O tym opowie nam poetycko Alicja Ksol. Zapraszamy. Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdy na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, żeby się uczyć miłości do Pana Jezusa. Dlatego, żeby podawać sobie ręce, dlatego, żeby się uśmiechać do siebie, dlatego, żeby sobie przebaczać. To wszystko pod naszą choinką, w nasz wigilijny wieczór, w nasz świąteczny czas występują dzieci z polskich kwiatów w Wuppertalu. I teraz kołysankę znaną Państwu Lulaj, że Jezuniu zaśpiewa Wanda Kowiello, młodsza siostra Helenki. Zapraszamy Cię, Wanda. Lulaj, ulubiona,
wielopokoleniowo spotykamy się w te święta. Pięknie nam zaśpiewała Wandzia, a teraz poprosimy o poezję. Podobnoż w grudniu rzadko śpiewa ptak. O tym opowie nam Tosia Kowalska. Tosiu, zapraszamy. W grudniu rzadko ptak zaśpiewa, w srebrze stoją wszystkie drzewa. Naszą rzeczkę pokryją mu w nocy lodem okół mróz. Sanki wezwał i do domu z lasu nam choinkę wniósł. Pewnie, że powtarzają się kolędy, ale w różnym wykonaniu, a myślę, że wszyscy śpiewamy wraz z naszymi gośćmi wirtualnymi pod choinką, że śpiewamy wraz. I teraz zaśpiewajmy z kolędnikami z polskich kwiatów Wuppertal, zaśpiewajmy Gdy śliczna panna. Kwiatowa kapela zaśpiewała Gdy śliczna panna i myślę, że teraz przyszedł czas ponownie do tego, żeby ustroić choinkę gościa specjalnego w te święta, przepięknie ustroić choinkę, czyli zapraszam do wspomnień, jak to bywało w poprzednich latach. Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami. A słowo ciałem się stało.
Przywierzyli do Betlejem. Wszyscy razem śpiewają oczywiście. Wszyscy znamy na pamięć, prawda? Przywierzyli do Betlejem pasterze, grając po świecie ciąteczku na liże. Chwała na wysokości, a Bogu na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Bogu na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Bogu na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Bogu na ziemi. Wspomnienia te wzbogacił muzyką, którą sam zaaranżował i zagrał Piotr Tomys. Dziękujemy Piotrze. A pod choinką zatańczmy wesoło. Może Państwo w domach też. Zatańczmy razem z dziećmi z polskich kwiatów w Wuppertal. Niebo intryguje wszystkich, szczególnie w ten świąteczny czas. A kiedy w niebie zaśpiewa Klaudia Kozyrska. Zapraszamy, Klaudiu. Bardzo się dziwią starzy i dzieci. Bardzo się dziwią starzy i dzieci. I'm not afraid.
też to było z przytupem. To pozostajmy w takim roztańczeniu. Adela Emeraj zaśpiewa Skrzypi wóz. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Czy królowie jadą, złotą minę kładą? Hej, kolęda, kolęda. Czy królowie jadą, złotą minę kładą? Przyspieszyli w jedno miejsce, tak i do nas przybył, przybierzył Przemysław Łozowski z Irlandii z lubelską pastorałką. Przemku, dziękuję, żeś przybył i zapraszamy. Przybywajcie, pastuszkowie, do Pana. Pastorałka lubelska. Przybywajcie, pastuszkowie, do Pana, przybywajcie, pastuszkowie, do Pana, i zagrajcie, zaśpiewajcie, ta-da-da, i zagrajcie, zaśpiewajcie, ta-da-da. Pastuszkowie przybyli, wszyscyśmy tu, pastuszkowie przybyli, tylko maczka kulnawego zostawili, tylko maczka kulnawego zostawili. Mamy my tu chlebek z masłem i wino, mamy my tu chlebek z masłem i wino. Będzie mieli, będzie pili z tą dzieciną, będzie mieli, będzie pili z tą dzieciną. Mamy my tu instrumenta do grania, Welechicka destyflanta do śpiewania, Welechicka destyflanta do śpiewania. Wszyscy razem zaśpiewajmy ta-da-na, wszyscy razem zaśpiewajmy ta-da-na. Koledujmy całą nockę aż do rana, koledujmy całą nockę aż do rana. Życzę wszystkim wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. A teraz Przemek, nie sam, w towarzystwie, bo kolęduje się razem, zaśpiewa
jeszcze coś dla nas specjalnie. Przemysław Łozowski. Przybierzeli Zosia, Zuzia, Mateusz, Fiodorow i zaśpiewają, jak przybierzeli. Zosia, Mateusz, Zuzia, Fiodorow, Metman, Niemcy. Ale dzisiaj na naszym opłatku artystów zatańczą też dorośli z polskich kwiatów w Wuppertal. Tańczcie i tańczmy z nimi.
tak, wesołych, z przytupem. Zapraszam na bardzo oryginalną aranżację Mizernej i Cichej w wykonaniu Eligiusza Badury wraz ze swoją córką Anią, Anną Badura. Niech nam pokażą, jak oni śpiewają tą kolędę. Grażyna Szklarska, Polton, zaśpiewa nam już śpiewaną w tym opłatku naszym artystów kolędę Jezu Malusieńki, ale jakże inaczej. Spróbujmy z Grażyną zaśpiewać. Zapraszamy. Kochani, życzę Wam zdrowych, spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia. Jezu Malusieńki,
Benedykt Frąckiewiczowie, czyli duet Benros, zaśpiewa nam jakiś on, ten Jezus, który nam się narodził, był malutki. Kochani, moja ulubiona kolęda. Oj, maluśki, maluśki. Jest taka, taka cudowna, taka, taka rzewna, taka... Nawet mi słów brakuje, żeby to ująć jakoś. Po prostu pełna miłości. Po prostu kocham ją śpiewać i dzisiaj zaśpiewałem dla was. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu.
poezję pod choinką. Boż to opłatek artystów. Hania i Marysia Milanowskie zaprezentują nam teraz wiersz pod tytułem Gwiazda. I to klasyka polskiej poezji, bo Leopolda Staffa. Zapraszamy dziewczyny. Leopold Staff, gwiazda. Świeciła gwiazda na niebie, srebrna i staroświecka. Świeciła wigilijnie, każdy zna ją od dziecka. Zwisały z niej z wysoka długie, błyszczące promienie, a każdy promień to było jedno świąteczne życzenie. I przyszli niemagowie, już trochę postarzali, lecz wiejscy kolędnicy, zwyczajni chłopcy mali, chwycili za promienie, jak w dzwonnicy za sznury. A żeby śliczna gwiazda nie uciekła do góry, chwycili w garść promienie, trzymają z całej siły. I teraz w tym rzecz cała, by się życzenia spełniły. Róża i Benedykt Frąckiewiczowie cały czas są z nami, duet Ben Ross pokolęduje, tym razem troszkę spokojniej. Również kołysankę Lulajże Jezuniu. Kochani, w takiej adwencyjnej sytuacji dzisiaj się spotykamy. Chcieliśmy Wam życzyć wszystkim zdrowych, wesołych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Mamy tak szczęście, że technika pozwala na takie spotkania online, prawda? Jeszcze parę lat temu to byłoby to niemożliwe, a jednak się widzimy. Może nie namacalnie, ale jednak. Luli, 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 luli
Jezusa płaczącego. No, prześliczna panna. I gdy ta śliczna panna zaśpiewa tą kolędę, Artur Karol wspomni. Karol tak pięknie wprowadził nastrój, że pozwolę sobie opowiedzieć trochę o Wigilii. Jak to jest z nami? Rozgryzam ziarenka maku między Gloria i In Excelsis. W trakcie, gdy pasterze szturmowali stajenkę, uratowałem swoje życie, wyciągając ość z karpia i z moich zębów. Boże mój, jak ciężko z tym wzdętym po kapuście brzuchem dotrwać do pasterki. A przecież tak chciałabym zaśpiewać tobie i sobie, lulajże. I powiedz mi, dlaczegoś akurat dzisiaj taki mały? I jeszcze, czy na pewno też dla mnie się narodził? Bóg się rodzi w nas,
kolęda autorska Jacka Beszczyńskiego, który mimo że w Polsce jest dzisiaj pod naszą choinką z nami. Zapraszamy, Jacku. To jedna z najnowszych moich kolęd, piosenek świątecznych. Nosi ona tytuł Bóg się rodzi w nas. Nad Betlejem blask już kolejny raz. Bóg się rodzi, Bóg się rodzi, Bóg się rodzi w nas. Bóg się rodzi, Bóg się rodzi, Bóg się rodzi w nas. W ten czas, zimowy czas, Bóg się rodzi w nas. W ten czas, zimowy czas, Bóg się rodzi w nas. Wśród milionów gwiazd i tysięcy miast Bóg się rodzi, Bóg się rodzi, Bóg się rodzi w nas. Można razem. Bóg się rodzi, Bóg się rodzi, Bóg się rodzi w nas. W ten czas, zimowy czas, Bóg się rodzi w nas. W ten czas, zimowy czas, Bóg się rodzi w nas. W ten zimowy czas, wśród rodzinnych gniazd Bóg zamieszkał, Bóg zamieszkał w nas. Bóg zamieszkał, Bóg zamieszkał w nas. W ten czas, zimowy czas, Bóg zamieszkał w nas. W ten czas, zimowy czas, Bóg zamieszkał w nas. Naszą choinkę przystrajamy artystycznie nie tylko piosenką, poezją i tańcem, ale również malarstwem. Teraz zapraszam do Galerii Aniołowa, Galerii Aniołów, które namalowała artystka Aleksandra Kulik, znana też jako Aleksandra Buntewelt. W tej galerii muzykę wykonuje Piotr Tomys. Idźmy do Aniołowa.
Krzysztof Ptak Wróbel. Zaśpiewa nam o dzisiejszym dniu, dzisiaj w Betlejem. Zapraszamy, Krzysiu. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, choć w stajeneczce, Panna Syna rodzi. Przecież On wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Mamy zwyczaj rozpoczynać Wigilię, kiedy wzejdzie pierwsza gwiazdka. I o tym opowie poetycko poetka Ewa Scott. Kiedy wzejdzie pierwsza gwiazda, zapal też swoją. Choinka w wyciszeniu czeka, niech rozbłyśnie niebieską chwałą. Wtul się w twoje gniazdo, jak ptak. Anioł stróż użycza ci skrzydeł. Szybuj kolędą do tych, którzy już nie usiądą z nami do stołu. Wszędzie światła z okiem wypełzły, na śnieg przed nogi wędrowca. Otwórz mu drzwi, wieść tobie niesie. Zamknij teraz oczy i z tą chwilą bądź znowu dzieckiem. Obejmują cię ramiona ciepłe, pachnie tu lasem. I złe wilki nie podejdą już blisko, a twój czerwony kapturek schowa się pod płaszcz Józefa. A z Aleksandrą Sztek zaśpiewamy Wśród nocnej ciszy. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jak Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj Zbawco, z dawna żądany. 4000 lat wyglądany. Na ciebie króle, prorocy czekali, a tyś tej nocy
nocy nam się objawił, nam się objawił. Na Ciebie, Króle Prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Agnieszka Skowronek, Agnieszka Perek-Skowronek opowie nam o pewnej cichej nocy nad Palestyną. Pewnie się wzruszymy. Agnieszko, podaruj nam tą kolędę pod choinką. Świąteczne konstelacje, bo dzisiaj gwiazd tyle prowadzi do Betlejem, bo tam rodzi się nowe, całe konstelacje Cefeusza, Małej Niedźwiedzicy, Oriona
jednorożca, krzyża południa błyszczą. Lecz błądzimy wśród nich, bo bielmo na oczach i nawet najjaśniejsza tylko nas oślepia. Parkinson nie pozwala przykładnie zagnieść ciasta i wypolerować bombek. W pokoju półmrok, w fotelu ugniata zepsuta sprężyna, w sercu samotność. I tylko kot czuje się potrzebny, wygrzewa nasz reumatyzm. Dzieci nasze, zabiegane w swoich domach, nie wypada zawadzać. Przed nimi tyle jeszcze. Nam bliżej do innego święta. Wtedy rodzina wreszcie zgromadzi się cała i będzie świętować po nas. Już gwiazd tyle woła nas do nieba. Całe konstelacje Cefeusza, Małej Niedźwiedzicy, Oriona, Jednorożca, Krzyża Południa wołają w tę cichą noc. Jacku, jesteś z nami, prawda? Jacek Beszczyński, kolejna autorska piosenka, więc i słowa, i muzyka, i wykonanie. Jacek Beszczyński. Trochę też nostalgicznie wspomnienia, to będą takie świąteczne wspomnienia w wykonaniu Jacka. Opowiedz nam o tym. A teraz chciałbym zabrać was w stronę naszego dzieciństwa i powspominać, jak wyglądały te nasze pierwsze święta, kiedy mieliśmy kilka lat. Piosenka nosi tytuł Świąteczne wspomnienia. Dobrze pamiętam z dzieciństwa święta. Miało się wtedy tych kilka lat. Brodaty święty dawał prezenty. Jaki był wtedy niewinny świat. Światełek blask i radość w nas, a przy opłatku mamy łzy i cały wieczór przepełniony kolędami. Grzał ciepły piec, był zapach świec i na pasterkę tłumy szły, bo tam Pan Jezus mały był już między nami. Dobrze pamiętam z dzieciństwa święta. To były takie wspaniałe dni. Zapach choinki, śniegu, śnieżynki. Mieliśmy wszyscy szczęśliwe dni. I każdy miał to, czego chciał. Na magiach świąt coś w sobie ma. Nawet zwierzęta ludzkim głosem coś gadały. Pierników smak, kluski i mak, zapachy świątecznego dnia. Tęsknię do tego i znów chcę być taki mały. Dobrze pamiętam z dzieciństwa święta. Gdyby tak wrócić mógł tamten czas, dom pełen gości, morze miłości, niech te wspomnienia zostaną w nas. Dom pełen gości, morze miłości, niech te wspomnienia zostaną w nas. A w takie wspomnienia wprowadziłeś mnie, Jacku. Pozwolę sobie też powspominać, odpowiem ci moim wierszem Kręgi Nostalgii. Dlaczego chodzisz za mną na palcach cierpliwości i skrzypieniem drzwi napuszczasz mole? Roztaczasz zapach nostalgii. Przecież znam te
pożółkłe wspomnienia nabrały łagodności. Cichutko rozkładam biały obrus. Pamiętam o opłatku i sianku. Łuski karpia wsuwam pod talerz. Ten dodatkowy też. Wyglądam pierwszej gwiazdki. Pod jemiołą całuję całą rodzinę. I śpiewamy razem Hosanna, by nie była cichą ta noc. Dlaczego więc chodzisz za mną na palcach cierpliwości? Znam cię. Zawsze czuję cię za plecami. Czasami rzucam tobą w tafle gładkiej nowoczesności. Z nadzieją, że zatoczysz kręgi w dal. Nasza tradycja jest z nami pod choinką dzisiejszego wieczoru również Michał Proksza. I teraz zaśpiewa nam swoją też autorską pastorałkę, kolędę z Dobrego. Wesołych Świąt, pastorałka z Dobrego. W żłobku na sianie wśród nocy gwiaździstej Bóg się rodzi. Wszyscy ludzie zapalili się.
świecę maleńkiemu. Gdy nadszedł grudzień, oddali w podzięce najwyższemu. Świata niech tobie przyśni się kres o nowym Syjonie śni. Mały Jezu, nie płacz, wszak szkoda twych łez. Zamknij oczka i błogoś mi. Świata niech tobie przyśni się kres o nowym Syjonie śni. A Dariu, jesteś też z nami? Daria Miczka zaśpiewa Mizerną, cichą. Mizerna cicha, wstaje
naszą choinką cały czas jest z nami Krzysztof Ptak Wróbel. Krzysiu, przysłałeś mi nagranie Oj Maluśki. Na twoje wykonanie jest prawie że autentyczne, takie rdzenne, góralskie właśnie, ale przysłałeś mi tylko nagranie i pozwoliłam sobie, żeby tak bardziej wpaść w nastrój, dorzucić parę zdjęć do twojej piosenki, do twojej kolędy Oj Maluśki, Maluśki. Popatrzmy i przede wszystkim posłuchajmy ptaka. Maluczki, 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 jako rękawicka, albo ty skoby, jakoby kawałek ze smycka. Czy nie lepiej by tobie siedzieć było w niebie? Za twój tatuś kochany, kochany. Wygonią ciebie. Śpiewajcie i grojcie mu małemu, małemu. Śpiewajcie i grojcie mu małemu, małemu. Czernoska wygoda, wygoda, a tu bida wszędzie. Ci teraz dokuca, dokuca, a co potem będzie? Ty miałeś puściółkę, puściółkę i miętkie piernatki. Kukiołki jadałeś, jadałeś z zarnuską i miodem. Tam się tylko posilać, posilać musisz swoim głodem. Tam pijałeś coś jakie słodkie małmazyje. Tu się twoja gębusia, gębusia górski głos napije. Śpiewajcie i grojcie mu małemu, małemu. Śpiewajcie i grojcie mu małemu, małemu. Ci zawsze służyły, służyły prześlicne anioły. A tu leży sam jeden, sam jeden.
kiepski świat. Przychodzić chciało. Śpiewajcie i grajcie mu małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie mu małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy mu małemu. Jednym z cudów świątecznych jest to, że jesteśmy razem mimo tej sytuacji, którą mamy w tym roku, mimo odległości. Jesteśmy razem dzisiaj pod naszą artystyczną choinką. I jest z nami również Margo Kier w towarzystwie Marty Wryk, Arka Bleszyńskiego, no i Henninga Branda. Całą grupę proszę, żeby zaśpiewali. To właściwie Margo śpiewa tutaj. Maria Durus Eindornwald. Zapraszamy Was. Patengeld, Jesus.
żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu Jezusowi, Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Cofnąć się w czasie i posłuchać o parę lat młodszych Danusię Bernolak i Piotra Wnukowskiego w kolędzie Witaj Gwiazdko Złota. Was pełne zdrowia.
Nadal są z nami Róża i Benedykt Frąckiewiczowy, czyli duet, Benros. I teraz tak po polsku, polską kolędę zaśpiewają dla nas. Chóru Benedyktus, chyba 3 lata temu, nawet jest teledysk nagrany, proszę sobie zobaczyć. Polska kolęda, chór Benedyktus, a teraz w wykonaniu takim bardzo kameralnym, Będros, Róża, Od nas, dla nas. To znaczy, myśmy to nazwali Polska Kolęda, ale w rzeczywistości to się nazywa, chyba z tego co dobrze przeczytałem, dowiedziałem się, idzie kolęda. Żeby nie zasnąć do pasterki i o tym, co zawsze robimy na naszych opłatkach artystów.
o tych wszystkich ciasteczkowych wydarzeniach, o tych kalamburach, które gramy, opowiem Państwu dzisiaj przez krótkie wspomnienie zdjęć, które wyszukałam w Lamusie z poprzednich spotkań opłatkowych. Pooglądajmy to oczywiście do muzyki Piotra Tomysa. Dotrwaliśmy do niej, wróciliśmy i taka moja impresja, pasterka i po. Coś tam szeptałam wczoraj, wciśnięta w ławkę tę niedaleko twojego żłobka. Coś tam szeptałam, choć chciało mi się krzyczeć. Nie przejmuj się mną. Przecież dopiero co się urodziłeś i pewnie ważniejsze jest teraz dla ciebie szukanie mlecznej piersi. Mnie już milcząco. Dzisiaj też wciskam się w tę ławkę, niedaleko twojego żłóbka. Nie chcę już krzyczeć. Nawet nie szepczę. Dzisiaj cicho nam razem, obojętnie śpimy nad światem, ty przed, ja po. Wszystkie święta, ciepłe, kolorowe, kochane, ustrojone, mijają. Nasz opłatek artystów tegoroczny też już pomału się kończy, ale jeszcze przez chwilę zostańmy w nastroju świątecznym. Zapraszam cię, Jacku, jeszcze jesteś z nami, prawda? Jacek Beszczyński zaśpiewa nam do usłyszenia kolędo. Moi drodzy, jest taki piękny czas w roku, czas świąteczny, zimowy, czas podsumowań, refleksji. Bardzo lubię ten czas, również dlatego, że mamy piękne rodzinne spotkania. Składamy sobie życzenia, jesteśmy troszeczkę jakby inni, może lepsi w tym czasie. Natomiast kiedy on odchodzi już, to jest mi żal, że już nie możemy razem być, kolędować, śpiewać pieśni. Dlatego powstała taka piosenka, która nosi tytuł Do usłyszenia kolędy. Życzę Wam wszystkim, aby nadchodzący rok był piękny, żebyśmy przeżyli go w zdrowiu, w spokoju, żebyśmy postarali się znaleźć w sobie i w innych pokłady dobroci, radości, piękna i miłości. Bądźcie zdrowi, szczęśliwi, a za rok znowu będą święta. Piosenka nosi tytuł Do usłyszenia kolędo. Każdy ma w sobie Betlejem i swoją cichą nadzieję, że
że los mu serce ogrzeje choć raz. Każdy stajenkę ma w sobie, pasterze i trzej królowie, i Jezus Chrystus, Bóg człowiek, też miał. Do usłyszenia kolędo, święta za rok przecież będą. Do usłyszenia kolędo, śpi w nas, bądź w naszych sercach kolędo, nie tylko przez tę noc jedną. Do usłyszenia kolędo, śpi w nas. Za rok się znowu spotkamy, dzieląc opłatkiem tym samym, i otworzymy serc bramy na świat. Znów ogień wiary zapłonie, ogrzeje serce i łonie, a czas posrebrzy nam skronie o rok. Do usłyszenia kolędą, święta za rok przecież będą. Do usłyszenia kolędą, śpi w nas, bądź w naszych sercach kolędą, nie tylko przez tę noc jedną. Do usłyszenia kolędą, śpi w nas. Jeszcze raz życzę nam wszystkiego dobrego, żeby były piękne dni, piękni ludzie na naszych drogach, żebyśmy spełniali swoje marzenia, wspierali naszych bliskich i nie zapomnieli o słowach miłości. I zaśpiewajmy sobie. Do usłyszenia kolędą, święta za rok przecież będą. Do usłyszenia kolędą, śpi w nas, bądź w naszych sercach kolędą, nie tylko przez tę noc jedną. Do usłyszenia kolędą, śpi w nas. Kolędo, leć. Dziękuję za wspólne święta, za wspólny opłatek artystów. Dziękuję wam wszystkim, że mogliśmy być razem. Najgorsza jest samotność, prawda? W tym dziwnym roku byliśmy mimo wszystko razem z naszą twórczością, z naszą choinką i bardzo, bardzo świątecznie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się już naprawdę i przytulimy mocno i podzielimy opłatkiem. Do usłyszenia, kolędo!